Sasazi mandiyibulise kakhulu kubaphulaphuli bevukani community radio, ndiyibulise kwisikhululo ngokubanzi. Siyakwamukela sikukhumbule hle kwiveki ephelileyo. Siyathemba into yoba ngaba noko inetwork yawo siqhuba kakuhle. Sobabulisile abaphulaphuli. Qaba xa sithetha nge-liver fluke sithetha ngantoni kumphulaphuli nongumfama wemfuyo? Sasazi mandibulele ndilithabathe elithuba. Xa uthetha nge-liver fluke msasazi, uthetha ngentshulube yesibindi. Ndifuna ke msasazi ke siyidakance ke siyicacise. Xa uthetha nge-liver fluke uthetha ngesifunxagazi sangaphakathi, and uthetha ngesona sifunxagazi esihamba phambili ukuba ingozi ezinkomeni, ezigusheni, ezibhokhweni msasazi. And esi sifunxagazi njengoba siphaya esibindini sithi siphazamisane nendlela izakhamzimba ezigcinwe ngayo phaya esibindini, and kwananjalo sithi senze umonakalo kakhulu phaya esibindini, nto leyo ikhokhelela kwisigulo esibizwa ngokuba yi-black disease. Black disease leyo msasazi esizawuthi njengoba sidakanca esi sifo simane sidlula kuso, kodwa ke ekugqibeleni funeke sisicacise gabalala uba yintoni i-black disease. Msasazi, yes msasazi. Kuba mhlobam. Ndiyabulela msasazi. Ndifuna ke sicacise into yoba sesithetha ngentshulube yesibindi. Iphila kanjani apha enkomeni, egusheni, ebhokhweni, okanye iza kanjani, ingena kanjani ngaphakathi, ibisuka phi? Le ntshulube ke mafama ithi ifumaneke ngexesha inkomo, igusha, ibhokhwe zisitya phaa phezu kwamadami okanye phezu kwemilambo amanzi angahambiyo kuwo. Xa zisela la manzi okanye zitya laa ngca zithi ziyifumane, and le ntshulube msasazi yakungena ngaphakathi ithi ihambe ngegazi iyawufika esibindini, and yakufika phaya esibindini ngelaa xesha isafikayo esibindini isengumntwana. Okanye make sichaphazele le ndawo ithi inezigaba ezithathu zokukhula. Iyakhula ingumntwana omncinci, ikhula inyukele ngasentla ibe phakathi, igqibezele ibe yintshulube seyindala. Ndizicacisa ke ezi zigaba msasazi ngabomi ngoba elona xesha ingozi kakhulu kungelaa xesha isengumntwana, ngoba xa isafika phaa esibindini ifika isilima-lime isibindi esiya, isenze umphezulu waso ube yintlama, and laa ntlama okanye ezaa zicwili zithe zavela kuba bekusitya le ntshulube, ithi loo nto msasazi uba neenyamanyana ezifileyo, and ezo nyamanyana zifileyo ithi igazi alisekho kuzo. Ngokungabikho kwegazi kuzo le nto sithi ngumongomoya ayisekho. Xa uthetha ngomongomoya phecelezi uthetha nge-oxygen, and loo meko ke msasazi yongabikho kwe-oxygen okanye kamongomoya ivuselela kakhulu okanye ikhuthaza ukuphila kakhulu kwentsholongwane engaphiliyo apho kungekho khona umongomoya, ingakumbi phaya esibindini. Intsholongwane eyenza esi sifo sithi yi-black disease msasazi, esizawusicacisa ke ekuhambeni kwethuba msasazi. Kodwa ke ndifuna siyibambe into ethi le ntshulube yakugqiba umenza wonke lo monakalo, ikhula iye kwisigaba esingasentla esiphakathi, iqalise ungena phaa ngaphakathi esibindini, yenze imingxunya phaya ngaphakathi esibindini, seyiyohlalela ukuzalela ke ngoku msasazi, and iyaphuma ihambe ngenyongo ingene ngaphakathi phaa kwinyongo. Uyawufika ezirhorho zigcwele zihlohlelene phaa ngaphakathi inyongo, ezinye zihleli kula mingxunya ziyivule phaa ngaphakathi esibindini. Zirhorho ezi xa uzijonga ingathi ligqabi lomthi elincinci, kodwa ezinto ziyashukuma ziyahamba ukubonakala into yoba le nto iyaphila. Xa seyifile le gusha kaloku uya kuzibona ezi zinto ziyabamba phaa phezu kwesibindi, okanye xa usisitya isibindi uzifumane zikula mingxunya, okanye xa uvula inyongo ufike zinyakazela zihamba phaa ngaphakathi enyongweni
zezo rhorho ke ziphila ngolo hlobo msasazi. Kodwa ke indawo esisekuyo make siqhubeleke nale ntshulube msasazi, yakungena ngaphakathi, xa seyiphaya ngaphakathi enyongweni okanye seyiphaya ngaphakathi esibindini, seyihlalele ukuyozalela amaqanda msasazi, and ithatha nje iveki ezisibhozo uya kwiveki ezili-12 iphaya ngaphakathi esibindini, ihambe ngegazi amaqanda wayo ayophuma nobulongwe. Xa buphuma obabulongwe buphuma bugcwele amaqanda wezintshulube msasazi. Maqanda lawo athi akuphumela ngaphandle nobulongwe athathe nje iintsuku ezili-9 ukuya e10 aqanduselwe xa ubushushu buvuma, ingakumbi xa buphakathi kuka-22 no-26 degrees. La maqanda akuqanduselwa kuphuma irhorho ezincinci ezihamba ngokukhawuleza phaya kwezaa ndawo zimanzi, and zikhangela iindawo ezakho zifihla kuzo. Zithi zizifihle ke kwezinto sithi ngosinyeke, isnail. Isigaba esithile sokukhula le ntshulube efuneka ikhulele phaa kwisinyeke, and ithi ihlale kwisinyeke kangangeentsuku ezili-10 ukuya kwiintsuku ezili-12. Imshiye usinyeke msasazi, ingene emanzini. Xa seyifika phaa emanzini ubona ezaa zinto zinemisila zidadayo phaa emanzini, ezaa nto sithi onojubalala msasazi. So abanojubalala sisigaba esithile sale ntshulube, and abanojubalala bahamba phaa emanzini, banyuka ngengca kwingca ephaa emanzini, isaram, inkomo, igusha, ibhokhwe ziyosela laa manzi okanye zitya laa ngca iphezu komxhophozo, zithatha le ntshulube ziyifaka ngaphakathi. Yakungena ngaphakathi ke ibuyela kulaa ndaba esesithethe ngayo kumsasazi uba ihamba ngegazi iyofika esibindini. Ze sikhumbule msasazi, sithe elona xesha iyingozi kakhulu kungela xesha ngumntwana, ngoba kungela xesha isilimalimayo isibindi. Now umbuzo ke ngoku, ndiyibona kanjani ukuba ngaba inkomo yam, igusha yam, ibhokhwe yam iphethwe yile ntshulube msasazi? Xa isaphila ibonakalisa ezi mpawu, ihambisa, ayiyeki msasazi. And xa seyiqalile ukuhambisa ibetha into engemiyo msasazi. Isoloko imanzi izingcolise konke apha ngasemva, inkomo, igusha, ibhokhwe. And kuba inokukuhambisa msasazi, ikhawuleze iphelelwe ngamanzi omzimba, kwagazi lingxengeke libe ngamanzi. Uya kuyiqaphela ukuba igazi alisekho kakuhle selingamanzi xa unojonga ezi ndawo. Xa uyapha emehlweni, iinkophe zamehlo zimhlophe qhwa. Xa ujonga ubuso bubudumba, apha ngaphantsi kwesilevu ingathi kugcwele amanzi, laa nto sithi yinzenge msasazi. So inzenge ayikokugula kwaye kwesilwanyana, koko inzenge luphawu lukuxelelayo into yoba le ntshulube ikhona, okanye olunye uhlobo lwentshulube. Mr. Nqeto? Mnumzana uNqeto? Okay, ke mphulaphula Visa FM sithemba into yoba ngabana umuntu akaNqeto uzawuphinda ibe kanti uyasijoyina apha endleleni. Kodwa umcimbi esithetha ngawo namhlanje ngumcimbi wentshulube yesibindi, i-liver fluke. Umdla wethu into yoba ngabana sicacisele okanye qabaqaba kutyhilela umfama into yoba ngabana yona intshulube yesibindi iza kuzibonakalisa ngantoni na. Setshilo ukwehla apha esiqwini okanye ukwehla apha egazini kwesilwanyana ngenxa yohambiseko olungamandla nokuluza amanzi. Ukhumbule into yoba ngabana ezi ntshulube ziyatya phaya, igusha yakho ikwayi-host, which is indawo yazo yokuhlala. I-anemia yezinto athi abe kanti uyazibalula umntu akaNqeto. Laa nto igusha yakho uzawuthi xa uyityhila apha emehlweni ufike iinkophe ezi zipheyile, zingekho pinkish, ibonakala into yoba ngabana iyaphila. Nalapha kwintsini enye indawo erayithi yokujonga into yoba ngabana igusha yakho ayinazo na iintshulube. Uba ngabana laa ntsini okanye iinkophe ezi zamehlo zipheyile, ithetha ukuthi ke loo nto i-anemic ibangelwa ke
i-damage le okanye umonakalo lowo wenziwe yilaa liver fluke okanye intshulube le yesibindi phaya emiphungeni nalapha kwisilwanyana. Uyowufike ngamanye amaxesha xa zixheliwe ezaa gusha nyhani, xa ujonga kwimibhobho le okanye abaphayiphi bangena kwii-lungs, ufike kungathi kubhlokhe izinto ezibugrinyishanyana ezimdakanyana phaya. Xa uzijonga nyhani ezi zinto ayizonto bekufanele ukuba kule ndawo zikuyo i-liver fluke inzenge seyibalile ke into yoba ngabana xa ngabana igusha yakho inenzenge yenye yeentshulube i-liver fluke ethi be kanti iyazibonakalisa nayo ngenzenge. Idiarrhea, uhambiseko selibalile ke utata uNqeto. Kodwa ke ebethe gqabagqaba ukucacisa ngesayikile okanye ke izigaba zokukhula ze-liver fluke le esitsho into yoba ngabana iqala phaya phaya ngaphakathi kwisibindi isilime ze ibe kanti izalela amaqanda ekufuneke ephumile ngelindle legusha okanye ngeenqathane ezi. Then zibe kanti ayaqandusela afune ke ngoku i-intermediate host okanye ke i-secondary host apho izawuthi iigusha zakho xa zisela la manzi amileyo emigxojeni okanye zigreyza phaya kulaa migxojo ibe kanti zitya la maqanda athe be kanti aqanduselekile phaya kwizi-nails naphaya ke edakeni. So zizo ke ezo. Andimazi ke uba ngabana ke umntu kaNqeto utshone kweliphi icala, kodwa ke silumkisa ke njengoba besenditshilo umphulaphuli nomfama into yoba ngabana i-liver fluke ezibonakalisa ngantoni. Futhi ke yona lahleka ithi be kanti iyayibanga kwigusha yakho. If igusha yakho yagula, that means ii-hours ebekufanele uba iyazitya ziyaredyuseka okanye ziyancipha. Elona xesha lininzi leli izawube imamele ukuphazanyiswa sesi sifunxagazi esifunxa igazi. Loo nto ichaphazela ke i-growth yoboya bakho, ngoba igusha yakho if ayonwabanga ayihluthi ukukhula koboya nenyama nokwenziwa kwee-muscles okanye amanqathe apha kuyo igusha kuyachaphazeleka. Yiyo ke le nto iza kubhitya igusha enentshulube especially ke i-liver fluke le sithetha ngayo namhlanje. Yiyo le nto uboya begusha yakho ene-liver fluke buzothi be kanti abukho semgangathweni, bufitshane. Zizo izinto ezithi be kanti ziyachaphazela igusha yakho. Besenditshilo ke phaa ngaphambili xa bendihlakulela into yoba ngabana jonga izinto ezithi be kanti okanye ii-product ezithi be kanti zinayo i-liver fluke kwi-product ozothi be kanti uyayithenga. Uye ube kanti ujonga ikwesiphi na okanye loo product leyo inceda eziphi iintshulube, ibe kanti ziyabaleka ezo ngokwe-symptoms okanye ngokwembonakalo yesilwanyana eso ngohlobo sigula ngayo. Amanye ke amafama athi abe kanti awayilindi imfuyo ithi be kanti ibonakalisa ii-symptoms. Uye ajonge isizini uba ngaba kunethe kakhulu kule sizini, amanzi amileyo okanye imigqobho minintsi, therefore i-environment okanye ii-conditions zakube zifevarisha i-liver fluke okanye i-liver fluke izawuthanda uba nintsi kuba kunethile. Atsho ke amafama athini, adiweme okanye aseze iigusha zabo. Aphinde ngexesha mhlawumbi i-tapeworm exhaphake ngalo especially ematakaneni abe kanti athenga i-product. Amanye ke aye enze every 6 weeks, amanye ke agqithise iinyangana noba zimbini aphinde abe kanti ayaseza. Saphinde ibe kanti ke siyajonga umntu kaNqeto kweliya icala. If ke asimfumane mphulaphuli siphaya ku-0738491740 uthumela umbuzo wakho wanamhlanje. Ungalibali ke kwakhona apha enkqubeni siphisa ngamayeza amabili, iMaxitrim neDoraject 83E. KungumVulo kaloku sizawuthi be kanti sibuza umbuzo phaya nje kumkhono phambi kwentsimbi yesibhozo. Uyawuthi uzwinele ke emphulaphuli weVisera FM uba ngabana wena ungumfama kwaye ungumphulaphuli wenkqubo yezolimo. Kumbuzo esizawuthi be kanti siwubuza kuwe namhlanje. Umcimbi kodwa esiuphetheyo namhlanje kelishwa ke sithe sabe kanti siyaphulukana notata uNqeto, kodwa
kodwa ke sithetha ngomcimbi we-liver fluke, intshulube yesibindi. Uyibona njani kwaye ithini izigaba zayo zokukhula? Ukhawulelana njani nayo? Ndithemba into yoba ngabana sizothi xa sigqiba sibe sifumene ke nezinye ii-product okanye amayeza uncedo azawuthi be kanti amafama ayalusebenzisa ukuqinisekisa into yoba ngabana iigusha zabo ziyaphepha kwintshulube, ngakumbi ke esithetha ngayo namhlanje iliver fluke. ngu-073 849 1740 073 849 1740 phaya kuFacebook ngu-ezolimo Tivukani Community Radio. Masijonge nje lona umphulaphuli sapho, cela uphinde ube kanti ke uyasijongela umntu akanceda into yoba ngabana uphinde wabuya kosini na, uba ngabana ke kabuyitsho ukuthi ke sawube kanti sidibana naye kwiveki ezayo. Kodwa ke zikhona ke noshicilelo bethe kanti uyasithumelela umntu akanceda kweli cala. Ndiyayiqonda ke beyiqondile incimbi yenetwork into yoba ngabe isawuhamba ihambe isibethe. Molweni eVukani FM. Ikhahlele kuba phulaphuli bakho msasazi. Ndithi ngqanga neentsiba zayo. Molo tata. Ndingumbathane ndisemaXesibeni apha eLady Fair. Molo matshayi. Msasazi, ndizawugabula izigcawu kuba ngumhlonitshwa ozawuthi agqushalaze apha. Mna xana kuzawungena amakhonko amadala kuqale kungena idyongo. Ayiwandiza kunabawo. Ushushu ngaphakathi. Ngokwazi kwam msasazi, zakubalisela le nto ndiyaziyo ndime kuloo ndawo. Isibindi msasazi sisebenza njenge-storage. Phantse sayicima. Njengoba isilwanyana sineevithamini esizifumanayo msasazi, xa ngabe usiphethe ngendlela, usondla ngendlela enequality erayithi, ezaa vitamins ziyathathwa ngumzimba ngokwaneleyo zidilivelwe emzimbeni wonke, egazini, sibe sihle isilwanyana sakho. Ezishiyekayo iivithamini nee-proteins ziyathathwa ngokwe-transport wise zinyuke ziye esibindini, zifike esibindini zistorishwe phaya. Isibindi si-storage for the future time apho kuzawuba nzima khona xa kubalele, xa kukho inkqwithelo, isimo sezulu singekho rayithi, kudingeka isupply eya emzimbeni wonke. Kuthi ke ngokobo bunzima beemozulu ezinzima, kubanda kusithini, kubalele kungekho zimvula, kuthathwe ezaa vitamins zistorwe phaa kuvimba osisibindi, zitransportwe ke ngoku zisiwe emzimbeni ukwenzela into yoba sihlale esi silwanyana noxa kubalele siphila, sisebenzisa laa vimba wevitamin nee-proteins. Kulapho kugcinwa khona for the future, ukwenzela uba xa kunzima umzimba uhlale uphila, namasoja ahlale ephila esaplaya sisibindi. Uthi kuze usigcine kakuhle esasibindi, intshulube ebethwa phaya ibethwa liyeza ekuthiwa apha kum yi-Trinex Plus. I-Trinex Plus isibetha esasibindi sibe sikoni msasazi. Ngakumbi xa ubuqale wasebenzisa ngaphambili i-Decasure, emveni koko after 3 months usebenzise i-Trinex Plus yakho phaya, ikubethela zibe sikoni ezaa zinto, ugqibelise ke ngoku nge-A&E complex, ukwenzela into yoba umzimba ke ngoku uhlale ukhuselwe, uhlale usaplaywa ngee-proteins nee-vitamin. Kodwa i-Trinex Plus ibetha laa ntshulube iyibulale. Ndazi mna ngolo hlobo msasazi. Ake ndibe ndisima msasazi, inkosi. Sitata uNonzaba. Ngenye imini ke ndizayozibona iigusha zikabawo uCebisibe, ndiyakholwa into yoba ngabana ndawubona umbono omhle kakhulu. Enkosi ke tata uNonzaba kweliya icala. Mntakanqetho, isikolo sakho siyabhaselwa tata, andazi noba ude wangena na. Tata uNqeto.
Alright ke mphulaphula Visera FM, I think uphinde wabe kanti uye siyamphungula utata uNqeto beke wangena ndiyambona phaya phithizela kweli yayicela masijonge lona umphulaphula uba ungena esithini namhlanje. Msasi wami ake ndibulise lapha kwiqolo elandi ndithi #ezolimo. Msasi bengicela undibuze lapha kutata uNqeto okanye bengicela undibuze lapha kubhuti Nqeto, ingaba isibindi sebhokhwe okanye isibindi segusha sentsho uba noba seseyiphi imfuyo sibangelwa yintoni ubana ngaba ufumaniseke isibindi esi ingathi sinamatye and then ingathi sinamatye nje ufumaniseke ilaa nto isibindi esi sineendawo eziqinileyo esingamaqhuqhumba and then ke ngoku xa ufind out ukuthi uzama uyihlinza le ndawo iqinile and then iqinile nje ingathi lilitye lilavele loma kudala and then ke ngoku ndiphinde ndicela ubuza ubana ngaba ingaba amanzi lana ezintsweni kwimfuyo enziwa yintoni ngoba kuyafumaniseka ukuthi uyiqhele loo mfuyo leyo but ungakhange uyibone ukuthi uyoyisakala or kanjani but xa seyoyiqhela nini xa uthi usika ilaa ntuka xa uthi usika izintso ezi ufumaniseke izintso ezi zitheni zinamanzi and then maqambi iyathanda ukwenzeka nasentweni nasentliziyweni loo nto ufumaniseke intliziyo lena igcwele amanzi ayigcwelanga gazi. So ndicela ubuza uba ingabe ibangelwa yintoni loo nto khona uba ibangelwa yiloo nto ingaba ndingayinceda ngantoni ngoba nditofu okanye ngoba ndiseze na. Enkosi lapha kwiqolo elandi, welcome. Nkosi siyabonga mfondini, Nkosi mfama. Masiphinde sijonge nje ovele kwela cala umphulaphula into yoba uthini na kweliya icala. Mandizibulisele apha kuwe msasazi nakuba uNqeto lona yapha enkubeni. Msasazi, bekowakho igusha eyayigula apha ekhayeni, inkunzi egusha eyithengiwe. Yayinentloko, in fact ibinentloko eyayidumbile ne. Le ntloko ivuza apha emlonyeni ivuza into ngathi zizincwe and ihleli nje iyayiqhwisha like iyazivuthulula okungathi kukho into eyityayo something yabo. So ndicela uzibuzele apha kuba uNqeto kuba ikwaye le liver fluke na because sathi xa siyiqhaqha sizama ujonga phakathi uba inantoni igazi ile ingathi lingamanzi ubomvu bungathi bungekile budiluted kakhulu plus neyinto nenye zezo zimpawu nakhona zayigqibe ne-3 days igula kanjalo. I think zayigqibe ne-3 days igula kanjalo. Abalimi ke kwaye kumlimi wayo lapha edutywe wabe sithi yile ntuka wabe sithi zingamakhalane but into endibhidayo into yoba ithatha ixesha elide ixesha elifitshane ngakuba ikhule. So bendicela ubuza uba ikwayile liver disease na le ntukayo liver fluke. Alright ke mhlobo wam, masiphinde sikhangele lona umphulaphula sizojonga phaya kuFacebook. Molweni mama evukani. Ngisonwabile lo rhoshe namba. No anambuzo mna kwangoku qha ndifuna ubulela. Ndiyabulela amayeza afikile la ndandiwawinile ngomvulo iMaxitrim neDoraject. So ndiyabulela kakhulu enkosi. Nkosi Soso mfondini, sithemba into yoba ngabana uyawasebenzisa loo mayeza kakuhle kakhulu. Sifotele negusha ke sibone kakhulu. Siyathemba ke mhlobo wam into yoba ngabana kube kuhle. Sibulela kakhulu nakwevukani bebambisene noba uNqeto nabakaChairon ngokuthi bekanti bayakwazi bekanti noko abaphulaphuli beVisera FM bayabanqumisa. Ukhumbule ke namhlanje bendithe ngoku xa ngumkhono kanye phambi kwentsimbi yesibhozo sinemaxitrim kunye nedoraject 83E esizawube siphisa ngazo apha enkubeni. Ngelishwa ke kancinci uba ngabana umntu kaNqeto aza kuba engekho ukuphendula ke okanye ke ukuva imibuzo yabaphulaphuli. Kukho umphulaphula ongenayo kulaa mbuzo wakatata into yoba ngabana isibindi esinamagqida apha sibangelwa yintoni. Ikwazi iintshulube kodwa ke sawuphinde sibe kanti siyakucacisela xa sibuya nje kubanye abaphulaphuli. Ikwazi iintshulube xa ngabana isibindi sakho side ibe ngathi sinamagqida okanye laa nto niye niyityhumze okanye niyilahlele phaya ezinzeni ziyitye izinja. Kanti kula madyunguza kukho intshulube edinga i-secondary host eyinja, then iphinde ikhule phaya ifikelele kwisigaba esithile sokukhula, then inja ilahle ngelindle phaya esicithini. Once ilahleke phaya esicithini iyagqibezela ukukhula laa ntshulube, yile izawufika ityiwe zigusha futhi ziyigraze phaya engqeni
after utoki eyilahle phaya esicithini. Xa igrazer ke ngoku yile izawude ibe kanti ibangela nezifo esithi yimarikopu. So la matyhanga okanye la madyunguza aphaya esibindini ikwazi intshulube. Uthi ke omnye umphulaphuli yi-gold stone liphaya yi-gold stone liphaya kwesasibindi. Zange ndive Vuyo ethi okay ke mphulaphuli officer FM masijonge nje phaya kuFacebook abaphulaphuli abathe bakanti bayasibhalela sizothi ncembe ukuphendula abaphulaphuli sizoshiya nombuzo wokuphendula okanye umbuzo weyeza wamayeza amabini project ne-83 anawuthi bekanti umphulaphuli uyaziwinela namhlanje ngokuthi bekanti uphendula umbuzo esiza kuwubuza nje after ndigqibile ukufunda abaphulaphuli abathe bangena phaya ku-ezolimo ethi Vukani Community Radio esithi ke uSinethemba kaSinethemba ide yakhona ivukani ku-DS not yet mhlobo wam siphaya ku-www.vukarfm.org esithi ke uCaster Ngozi silinde ngomonde apha ebhongo lethu esetmark ndingukhaya kamvelase Ngozi usiyabonga besithi nikanene esithi ndicela kubuza izeke isibindi sehagu sinamaqhakuva ingaba sukube kutheni ingaba ibangelwa kukukhala kakhulu na osisifo esithile isibindi semfuyo ethile yileyo ithi isandochela ubone isibindi ngathi sivuthiwe ingaba unobangela yintoni na unobangela yi-liver fluke njengoba besetshilo ke umntakaNqeto. Okay ikhona izeke isilwanyana sikhohlele ingaba ayingomthelela wesigulo sesibindi na ezinye intshulube ziye zizibonakalise ngokuthi igusha ikhohlele because zichaphazela kakhulu imiphunga ke yilena irresponsible for le system sithi respiratory system lena ihambisa umoya ioxygen ikhuphe ke carbon dioxide ukuphefumula oku apha kwesilwanyana so ukuhambe kukhika okanye kunguhambe kakuhle kwala circulation kubangela ke ukukhohlela nezinye izinto kodwa ke sometimes ukukhohlela ibe iyi-pneumonia depending into bangabana ke mphulaphuli sikweyiphi na i-season esithi ke ingaba isibindi sesilwanyana xana silungile usibona njani iji ikhala siba sihle kakhulu isibindi uyasibona nje ungakhange usixelele uba esi sibindi sihle once sibe ngathi ikhala yaso ayikho normal sibe namaqhakuva esinye sibe ngathi simhlophe esinye sibe ngathi sifa greenish usuka phaya ngasenyongweni yazi ba ikhona ingxaki ke mphulaphuli esithi ke uSprinkle Mini how do we screen for different stages of liver fluke and what is the best method ngokuyinyanga in early stages? The best method yokunyanga kukuyazi into bangabana every 6 weeks uyadiwema but awuzukuyazi ba ikweyiphi stage if liver fluke mphulaphuli ngaphandle kwento bangabana uyayazi into bangabana kuleni season sisebigxojeni okanye kulena isizini sikwindawo ethile whereby uzoyazi into bangabana okay infestation elapho okanye ngokuchaphaka kwe-symptoms ezizixela i-liver fluke uthi uyazi into bangabana okay kuleni area kukho i-liver fluke but ngelishwa awuzuyazi into bangabana ikwesiphi stage. The best method is to prevent okanye kunyanga ingekabonakalisi i-symptoms i-liver fluke esithi ke ngeyiphi indawo in South Africa ehlaselwa kakhulu yile ntshulube nayiphi na indawo ke mphulaphuli enemigxobhozo yayo bekanti iya kuba khona i-liver fluke. Sithi kanene this is an interesting topic and I will be listening nakanjani danko mhlobo bam esithi ke uPeace Ngohla okay thina sike sanegusha ibinamadyungudyungu apha esibindini inoba yenziwa yintoni njoba besentshilo yathi intshulube leyo abantu abaninzi baye bangasityi isibindi xa selamadyunguza emaninzi de babe kanti bayayilahla phaya ezinjeni izinja ziyityeke esasibindi kanti phaya ngaphakathi kukho intshulube zawuthi gqibezela istage esithile okanye isigaba esithile sokukhula kwaso then inja ziphinde ziyigalele phaya engceni
ifike ke igusha itye iyogqibezela ke ngokunyuke iye phaya entloko. Molo msasazi, ndikhona ndisecofa imvaba emdeni esithi ke umtimba. Molo msasi, owam umbuzo malunga nemfuyo ngamatakane egusha. Uqala emva kwexesha elingakanani ukuwaseza for intshulube? Waqala after 6 weeks mfama. Ukuwaqala nini ukuwatofa for ukuthintela umzekelo izintso? Kwaye yeyiphi oqala ngayo? Uqala ngothintela amayeza amanintsi ayakhumbula amafama uba ngabana niyawafunda amayeza athi into yoba ngabana if awukathinteli for i-pulpy kidney sukuseza, funeka uqale uthintele then wandule ukuseza. Esithi ke umzekelo izintso kwaye yeyiphi oqala ngayo? Njengoba besenditshilo uqala ngothintela, kukutofa, ukuseza. Enkosi, nguMakhwezi Mtimba phaya eKomani Stempville. Esithi ke uMhlana, molo msasi, mna nanku owam umbuzo. Ezam iigusha zinamaqhakuva esibindini nasemiphungeni xa ixheliwe, ndingayilwa njani? Ngantoni intoni le ngxaki? Ungadiwema tata okanye mphulaphuli bekanti uyasezela intshulube, especially intshulube i-roundworm then ene-liver fluke esitya ngayo namhlanje ingeyona echaphazela kakhulu imiphunga, then ube kanti uyaseza every 6 weeks zizoba klini iigusha zakho. Esithi ke uLiema Bhota, ndinguLiema Bhota ethaleni, ndicela ukubuza uba yintoni ebangela izibindi zeebhokhwe zidumbe zibe nendawo ezimnyama? Undibuzele apha kutata uNqeto ngoba ziyaphela ngoku sekufe iinkabi zeebhokhwe ezintathu. Enkosi, sakubuzela ke, ndonqena ukuthi yinyumonia ibe only one symptom osixelele ngayo that we can relate kwinyumonia ibe kukudumba kwemiphunga. Eyona nto ke siye siyikhuthaze kumafama into yoba ngabana xa ngabana ugulelwa yimfuyo, jonga zonke iimpawu ezinothi be kanti zizasixelela thina into yoba ngabana igusha yakho igula yintoni kanye kanye, ngoba ukudumba kwemiphunga nintsi into enakwenza into yoba ngabana kudumba imiphunga. If uthi xa udibana mhlawumbi ne-technician okanye nokuba ngubani uthi igusha yam idunjelwe imiphunga, athi yinyumonia, ibe kanti akuyo nyumonia, qha eyona symptom uye wayiveza yileyo yoba ngabana idunjelwe yimiphunga. Nantsi ke imibuzo namhlanje before ube kanti siyahamba sipha ku-0738491740 0738491740 usithumelela impendulo yakho. Qabaqaba ngolwazi onalo ngentshulube yesibindi. Ifumaneka ndawoni? Iza kanjani ngaphakathi? Yenza monakalo uthini kwimfuyo? Singawulawula kanjani kunye nesifo i-black disease? Okay, kuba umntakaNqeto khange agqibezele into yoba ngabana siza kuyinyanga njani. So umbuzo wam endiyifunayo okanye endiwufunayo ibe kanti wena usifumanela iDoraject 83E nemaxitrin. Qabaqaba ngolwazi lwakho ngentshulube yesibindi. Uzawutsho kuba intshulube yesibindi yintoni, ibizwa ngoba yintoni, ifumaneka ndawoni apha egusha, mhlawumbi egusheni okanye ebhokhweni, ifumaneka empumlweni, ifumaneka emsileni, ize kanjani ngaphakathi, ifumaneka mhlawumbi entabeni, endaweni eyomileyo engenabo noojubala njalo njalo, and then yenza monakalo mni apha kwimfuyo. Sithumele ke impendulo yakho pha ku-073 849 1740. Sizawuthi ibe kanti ke siyayimamela i-voice note, sikhethe impendulo, then ibe kanti siyamnika njengosiyabonga ebesithi wafumene amayeza wakhe. Siyabulela kakhulu. Sijonga nje ke bangabana kanene ubusithini omnye umbuzo mphulaphuli? Ungathi bekanti uyasikhumbuza, kodwa masiqale kweli cala lasevenkileni. This your FM. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Yo, Chris out in the street. But catch that.
Right ke mphulaphula wesibisera FM mine kuphela imizuzu eshekileyo phambi kwento yoba sithi intsimbi yesixhenxe sothi kanti sibamamelela ecaleni abaphulaphuli ngenxa yexesha. Masijonge nje okokugqibela lona umphulaphuli kanene bebuza ntoni. Msasazi, bekuwakho igusha eyayigula apha ekhayeni, inkunzi yegusha eyayithengile. Yayinentloko, in fact ibinentloko eyayidumbile ne. Le ntloko ivuza, apha emlonyeni ivuza into ngathi zizincwe and ihleli nje iyayikhwisha, like iyazivuthulula okungathi kukho into etyayo something. Yabo. So Okay. ngicela usimbuzele apha kwangumntu ukuba ikwayile liver fluke na because sathi xa siyithatha No. ujonga phakathi bayinantoni. Igazi ile ingathi lingamanzi, ubomvu bungathi bungekile. Okay, ndimvile umphulaphuli lo bebuza ngokudumba kwentloko. Sikhona i-swollen head syndrome, isifo sokudumba kwentloko. Ibe khona isifo esihlasela inkunzi zegusha ngenxa yokulwa. Either yalwa nenye inkunzi zegusha then yafikelelwa seso sifo ngenxa yentsholongwane eyenzeke phaya njengoba kumane kuhleke ubuchopho zisilwa, or ifunyenwe sisifo sokudumba kwentloko bekungeyiyo i-liver fluke leyo. Ukhona umphulaphuli ebeke wabuza ngomcimbi wesibindi, i-tapeworm, yiyo enye yentshulube eye ibe kanti yenza amadyunguza phaya esibindini, akuyiyongo i-liver fluke. I-liver fluke yona xa uyichelile yawufika isibindi njengoba besetshilo umntaka Nqeto sidlaka-dlaka, sibonakala into yoba silinyiwe. And then xa ufika phaa kwii-tubes okanye ii-pipes ezi zihamba umuphunga, khona nezinto sizithi zii-bronchioles ezihamba i-oxygen yongena emiphungeni yofika. Kukho into ezigrinanyana ezincinci eziblokhileyo phaa zibonakalisa i-liver fluke. Sithemba into yoba ngabana ke eminye imibuzo umntaka Nqeto uzawuthi bekanti unyathela kuyo kakhulu kwiveki ezayo if ikhona imibuzo endithe ndabe kanti mna ndiyayitsiba okanye andiyiphendulanga ngokwanelisa umfama. Masive nje impendulo zamafama before ibe kanti siyayivala inkqubo leya namhlanje. Molweni Vuvu, molweni apho Vuvu, le ntshulube lena yesibindi yona ifumaneka ngoba uyibona ngoba qaqala iimpawu zayo iphelelwe ngamandla, uyibona uba iyancipha nokutya. Ufumanise uba ke ngoku kuba bisitya kakhulu eza awari ithanda ulala ithe nqokotho, uyabona. Ingenile ke ifumana phi ngokutya kulaa ndawo phaa phezu komlambo, kweza ndawo okanye isele xa sezomile, yabona nosela amanzi amileyo amdaka laa nonojubalala. Isuke ke ngoku ifumana khona, ihambe le ntshulube isele ihambe yohlala phaa esibindini isele intshontsho elincinci. Iye ke ngoku ibe nobungozi, ilimaze ke ngoku phaa esibindini, itye phaa ezaa mongomoya, umoya usahamba itya ezaa ndawo amajoni nezaa ndawo zihambisa umoya xa iphefumla phaa esibindini. Incincitha zona ezo ke ngoku, iyikhulu ibe nkulu ibe ndala ibe njalo ide igqibe ibulale. Injalo le ntshulube ke yesibindi. Qhubethe kuwe. Nkosi Mgcini, Masifojo wagqibela phambi koba sibethwe. Molweni msasazi, ndingumBhathana. Intshulube yesibindi msasazi ifumaneka emigqobhozweni kwiindawo ezinamanzi amileyo angahambiyo. Nalapho ke ithi abanojubalala nabaphaya bafunyanwe yiloo nto iseleyo phaa, ithe yasela phaya isele iyokungena ebhokhweni okanye egusheni kuloo nto ibiselwa. Ithi ke ngoku iqandusele phaa phakathi, idibene nemiphunga, iqandusele ihambe iye enyongweni phaya, iqandusele amaqanda phaya. Loo maqanda athi ke ngoku aphume nobulongwe